walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ila hadrat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ibadihi wa sahbihi wa qurrati Rasulillah ajmain. Wa ila arwahi jamil awliya wa syuhada wa salihin wa la'immatir rasyidin wa ila arwahi jami' masyayikhina wa mu'allimina wa li abaina wa ummahatina wa li jaddina wa li jaddina wa li jami'il amwatil mu'minina wa mu'minat wa mu'minina wa mu'minat wa nafsu khasa lurusnya Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa ila rusuli Syekh Muhammad Al-Jalani wa ila rusuli Syekh Saman Al-Madani wa ila rusuli Syekh Muhammad Al-Sabanji wa ila Muhammad Sayyid Syekh Al-Salam Al-Bani wa ila jami'i masyayikh wa masyayikh an Allah al-Karimur Rahman yataghashahu min rahmah wal maghfirah wa ihlu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din dunya wal akhirah wa ila hadratin nabi wa alin nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Dan kata al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, famin zalika ma ruwiya an Ali ibn Ma'bad annahu qala kuntu sakitan fi baitin bikira'in fakatabtu kitaban wa aradtu an akhuza min turabil haiti liutribahu wa ujabbipahu summa qultu al-haitu laisali faqalat li nafsi wa ma qadru turabin min haitin fa akhadtu min at-turabi hajati falamma nimtu fa idzan ana bi syakhsin waqifin yaqulu ya Ali ibn Ma'bad sayalamu ghadan alladhi yaqulu wa ma qadru turabin min haitin wa la'alla ma'na dhalika annahu yara kaifa yuhattu min manzilatihi fa inna littaqwa manzilatan tafutu bifawati wara'il muttaqin wa laysa al-muradu bihi ay yastahiqqa uqubatan ala fi'lihi. Artinya ujar Imam Ghazali, maka setengah daripada demikian itu, yakni setengah daripada derajat orang yang muttaqin. Semalam kan kisah wara ini terbahagi kepada 4 zat. Pertama, wara orang adil, artinya nang bujur-bujur dipatwakan oleh ulama haram maka ditinggalkannya nang gawian itu. Nah maka itu ngarannya wara. Kemudian semalam ada wara solehin. Nah ini lebih terjaga lagi. Kemudian wara muttaqin. Jadi di sini setengah daripada waraknya derajat orang yang muttaqin, yang memeliharakan daripada yang dimudahkan oleh kebanyakan manusia itu. Jadi artinya warak muttaqin ini orang manusia kebanyakannya menganggap itu biasa-biasa aja, gawian itu wajar aja, tapi bagi orang nang muttaqin ini kurang ajar.
Bagi orang nang biasa-biasa, ada apa ingin tahu aja biasa itu. Tapi bagi orang nang muttaqin, waraknya nang naik, ini bahaya ini. Nah itu, ini bukan biasa-biasa aja. Yaitu yang diriwayatkan daripada Ali ibni Ma'bad bahwasanya ia berkata, ini warak, contoh warak orang nang muttaqin, nang tingkat nang ketiga nih. Ujar Sirin adalah aku diam di dalam rumah dengan siwaan. Artinya aku nih menyiwa berdiam di rumah siwaan. Maka aku menyurat akan satu surat. Nah, hendak menulis surat. Dan adalah aku berkehendak bahwa mengambil daripada debu jidar rumah itu. Jidar jadi dinding. Jadi tawingnya orang Banjar itu. Karena aku berkehendak membubuhi debu itu pada surat itu, supaya aku keringkan akan suratannya dengan debu itu. Kan rumah menyiwa tadi ya Allah, lalu menulis surat supaya cepat kering, diburu-bui lawan debu. Tapi debu ini mengambil di ya kaguguran rumah, tapi rumah ini lain rumah seorang, ini rumah menyiwaan, kan itu warak ngarannya ta. Namun kita kan rumah kuduan aja sama rumah Pak nyiwang ini aja. Padahal kita menyiwa aja ini bayar, tapi ini rumah orang sebenarnya. Kita menyiwa rumahnya lain menyiwa debunya tuh. Nah, udah kayak itu Tuhan. Nah, jadi hendak supaya cepat kering dibarubui ya lawan debu. Kemudian maka aku kata di dalam hatiku, artinya nih orangnya nih ada juga tuh besi ilmu, artinya desa bujur warak nih orangnya nih. Kemudian aku kata di dalam hatiku, jidar rumah ini, maksudnya dinding rumah ini bukan hakku, milikku. Nah, kannya ilmu nih nama mandiri nih. Ujar hati, lain rumahku pang nah ini nih. Nah. Maka berkata bagiku oleh nafsuku, nah si nafsu pulang berpandir juga. Ujar nafsu di dalam diri nih, apa kadar debu yang sedikit daripada jidar ini? Artinya sedikit juga. Siapa apa nggak ada hitungannya juga sebab ya gesan memburu-bui surat aja nih kada juga ambil nang anu semen sasak kada juga pakunya kada juga nih sakadarnya aja ya mungkin digoyang-goyang rumah tuh ada gugur debunya itu barang sedikit. Ujar si nafsu nih kan kada bagus nih bepandir nih ada apa juga dikit juga ambil kan ujar bisikan si nang bujur lain rumah kupang nih nah. Jadi jangan nafsu ambil dikit juga ini. Nah, kita kan bisa kayak itu kalau dibisiki orang tuh. Tampulo gowes. Jalan-jalan melihat orang macam-macam tampulo juga sakade. Ya imbahnya astagfirullah. Itu nafsu kalau itu kan bocap kan di hati nih. Lalu maasi sidin. Maka aku ambil daripada debu itu sekadar hajatku. Nah sedikit juga ambil sekadar mengaringakan surat. Ini warak panglih lain warik lain warak. Maka tatkala aku tidur, nah ini orang wali Tuhan, orang-orang nang warak nih. Maka tatkala aku tidur jesiden, tiba-tiba aku dengar seseorang yang berdiri padahal ia berkata, "Hai Ali, lagi akan mengetahui esok pada hari kiamat orang yang berkata apa kadar debu yang sedikit daripada jidar itu." Hei Ali aja ada suara waktu dalam mimpi. Ikam tahu akibat ikam meremehkan semalam tuh, meremehkan si nafsu ikam tuh bocap siapa pang itu ayi ikam melihat aja kina hari kiamat batamuan hasilnya. Nah kayak itu ini orang wali-wali itu kan kayak itu langsung aja di anu ditagur orang ya lah. Ada kita ini kan lain wali ya, jadi kada ada taguran. Nah dia sapokor sak mengambil sakarong mengambil ampun orang kada dai. Kalau orang-orang yang sudah mahir wara itu ditagur orang tuh. Nah seperti siapa tuh abahnya Imam Abu Hanifah ya Allah nang mengambil nang buah apal tuh larut di sungai sekali bakumur berdarah gigi. Napa nih jema berdarahnya? Oh bisa haram nih ini. Nah langsung aja ada kita sakarong mengambil ampun orang kada suah berdarah gigi lagi. Artinya apa biasa-biasa aja itu karena kita lain makamnya tadi itu haram kan kada ada ditagur juga apalagi nang sekedar subhat aja
Nah jadi ini bang orang-orang nang dasar warak mutakin nih berpikir bang sidin sudah lain ampun ku bang rumah nilai jasin cuma jangan nafsu ada apa juga dikit cuma ambil sekali ditagur orang juga kamu kena bertamuan besok hari kiamat dengan apa ikam meremehkan nang hukum tadi nih siapa bang pandiran nang saya itu tuh kena hati-hati ikam di sini dalam mimpi nih ditagur orangnya. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala dan barangkali makna yang demikian itu makna taguran tadi nih yakni makna perkataan yang diriwayatkan daripada Ali ibni Ma'bad itu bahwasanya ia akan melihat nanti betapa diturunkan akan derajatnya itu kan tadi warak mutakin sudah sebelumnya warak orang adil kemudian warak salihin kemudian warak mutakin yang ketiganya harat juga sudah nih. Nah karena inya meremehkan pas mengambil berarti berturun derajatnya kada jadi warak mutakin berturun kepada derajat orang salihin tapi ya masih di tingkat yang bagus juga itu masih namun kita asalnya nang jenderal ya jadi kopral war lagi kira-kira sudah gugur jatuhan ini kan daripada makam nang tinggi tadi gara-gara meremehkan sifat warak tadi ini jadi Imam Ghazali tenang kayak itu jasidin maksudnya ancaman itu bukan disiksa kada cuma ancamannya derajat berturun di hadapan Tuhan karena bahwasanya bagi orang yang takwa itu martabat yang tinggi yang luput ia dengan luput wara artinya martabat yang tinggi ini bisa hilang dengan luputnya sifat wara artinya amunnya kada wara dicabut pangkatnya tadi pangkat wara nang tinggi tadi nih itu dicabut kenapa? Karena inya kada wara lagi sudah. Dan bukan murad daripada demikian itu bahwa mustahik ia akan siksa atas perbuatannya itu. Nah cuma di sini bukan yang dimaksud itu karena disiksa Tuhan kada, cuma pangkatnya turun gitu. Nah, pangkatnya turun. Jadi orang-orang bahar itu amun pangkat turun di hadapan Tuhan kadewan itu bang sudah kadewan lima ambil walaupun itu jelas-jelas misalnya hukumnya subhat aja. Itulah orang-orang dahulu. Itu contoh jasidin warak mutakin rumah menyewa ya kalau mau kita kan rumah menyewa tuh sarabanya ya kita pakai ya sudah kan boleh aja kalau kita memakai amukan kan kita sudah menyewa sudah ya Allah sudah menyewa sudah cuma jalanan dalam hukum fikih itu rumah sewaan itu kada boleh pulang lain pada orang menyewa itu memakainya kita aja nang bolehnya lalu kita misalnya nang siwakan pulang karena lain balarang sekalinya kita menyewa 400 kayaknya ada orang aja 700 aja datang ampun aslinya tadi wajar hajinya itu tak salah itu udah kada boleh jadi siapa yang menyewa itu aja yang memakai tapi yang ngarannya orang warak tadi itu karena itu lain hakinya suatu ketika kinanya pindah rumah tadi maka kada boleh memakai segala-galanya yang ada di dalam rumah tadi itu termasuk dabu-dabunya kan kada boleh. Dan setengah daripada warak mutakin kita mengisahkan orang aja bang adalah kita tinggi ada nangka ini pangkatnya alhamdulillah bandaran warak orang yang tinggi nih mutakin orang yang buju-buju takwa lawan Allah. Nah pak setengah daripada warak mutakin itu meninggalkan perhiasan ada akun hias-hias. Kenapa? Karena takut membawa kepada riya. Walaupun nya kada ria cuma kalau ria kayak itu takutan berdahulu kan orang wara itu artinya wara itu hati-hati kalau tersalah nah karena takut membawa kepada ria atau takabur sombong. Dan jikalau ada pada asal perhiasan itu mubah sekalipun yang dipakainya ini artinya gawian yang boleh tapi ya takutan tadi nih orang warak tuh kan hati-hati benar kalau gawian seorang tuh tak salah bujurai seorang tapi kalau jadi sambatan orang misalnya kada jadi ini memakai itu padahal boleh nah ya orang warak ngarannya. Dan setengah daripada warak mutakin itu meninggalkan memakai bau-bauan bagi orang bujang. Kadang-kadang
nicis pakaian ya Allah, kemudian pulang baminya harum macam-macam sampai nang alahan pada budurian lagi sudah. Kenapa? Maka jizin warak nih lah, orang nih warak nih karena takut menggerakkan dia akan syahwatnya kepada membawa kepada memikirkan akan perempuan. Nah, karena bila kita telah harum-haruman itu, kita apalagi misalnya bibinian baharum-haruman ya lah, jadi pikiran orang tuh layau mencium bau-bau layau. Siapa nang lalu tadi lejar Abu Mas orangnya cuma makin nyaya lagi di pikiran, ya boleh sembahyang tuh Fatihah tak tahiyat tak Fatihah itu salah andak rukun kaulinya kegenangan itu tadi jenang tadi yang kita lewat di lapangan Murjani tadi jana ngajian aja Habib Subuh tadi itu yang tapi cangan-cangan ke kanan kiri lah takaran aja itu ya lo kacamata hirang pulang ya lah nggak ada ketahuan baru lihat. Nah jadi kenapa ya itu Bang menggerakkan tadi akan syahwatnya kepada memikirkan akan perempuan. Lalakian Bang bisa juga jadi pikiran bibinian juga sama aja, lalakian bisa memikirkan bibinian Bang makinnya bisa memikirkan lagi nya karena lalakian itu satu aja lah binian 9 cuma nya ada tak ungkai warai tak ungkainya tuh ya waktu baru duaan tahunnya orang banyak tahan aja nya. Terus kemudian maka membawa melihat perempuan, nah karenanya behias tadi nih mbah itu Bang kemudian membawa kepada berzina ya. Karena bertambah-tampai tadi ya Allah bertambah-tampai bau harum pulang awak pina nyaman dilihat pulang macam-macam, bah itu siapa nang ada tahan melihatnya ya apalagi di rumah pina bamamai taros lo keluar taros saya gue taros akan setiap hari. Terus kemudian dan barang sebagainya seperti yang disebutkan beberapa misal itu oleh Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin pada tempat bicara ini kena ada aja sedang habis itu yang tinggi derajatnya sudah ya Allah waraknya tuh tinggi benar sudah itu sudah derajat nang ketiga nih. Kalau warak nang pertama itu insya Allah kita kan bisa artinya menjelas-jelas haram hukumnya kita kadang memaraki itu haram ya. Itu enggak ada kita sudah itu nang pertama. Nang kedua derajat orang salehin, nang keempat orang muttaqin. Dan derajat yang keempat pula yang tinggi lagi ini wara orang yang siddiqin. Orang nang bujur-bujur siddiqin. Bonpian siddiqin salehin. Nah ganti siddiqin nang Melayu nang Latin tuh rasanya salihin kedua salihin sudah nang kedua sudah siddiqin nah, orang nang bujur-bujur jujur lawan Tuhan pangkatnya nih pangkat benar sudah nang kayak Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ya tuh ada gampang-gampang pemakam siddiq itu kada ada lagi dustanya sudah siddiq tuh Bang sudah. Wara orang yang siddiqin yaitu meninggalkan sesuatu yang halal. Nah ini nang halal aja ditinggalkannya yang bukan karena Allah. Nah halal tapi bukan lillahi ta'ala niatnya nih kada digawinya. Jadi niat salah niat nih padahal bujur gawiannya nih padahal halal aja padahal boleh aja tapi di hati ini ada bukan karena Allah niatnya nih kada menggawinya. Tulak pengantinan misalnya tulak ini macam-macam napa nih niat kau nih nah bikin niat dulu amunnya kada bagus niat boleh aja kalau iya tapi aku asa salah nah kada jadinya. Nah ini orang nang siddiqin Bang lah orang nang pangkat nih dasar tinggi-tinggi sudah makamnya sudah napa jangan sini kada disuat timbul-timbul jangan aja ini nah mungkin sini makamnya naik sudah aku asa anu aja masih ada lagi nang kada bagusnya niat lagi nah. Kenapa? Padahal itu halal. Tapi karena niatnya belum karena Allah, ditinggalkan sedih. Dan bukan karena menguatkan akan berbuat ibadat. Yakni adalah orang yang siddiqin itu tiada berbuat daripada sesuatu yang mubah, yang halal, melainkan karena Allah Ta'ala. Dan karena menguatkan atas berbuat ibadah. Nah jadi niatnya tadi itu amun lain bukan karena Allah
lain pada menguatkan ibadah. Betulisan di baju sudah ya kalau lah. Nah betulisannya olahraga apa? Niat jasmani, kuat jasmani, kuat ibadah aja. Nah ya mudah-mudahan niat kita kuat ibadah ya Allah kayak itu. Cuma batis pina asal pacul benar mang sudah lah. Bekaras sebadataan mulai ujung bawah nih karas sebadataan. Mingkal naik gunung turun nah tahan jaka dibawa sampai ke Matapura batak siam boleh. Sejawari pacul rantai. Nah jadi amunnya lain pada ibadah niatnya lain bukan karena Allah Ta'ala biar bujur hagawiannya biar halal ditinggalkan. Nah, jadi itu orang ini lebih tinggi lagi bila salah di hati nih lah anggota bujur sudah tapi di hati salah tinggalkan anak apa-apa yang kada jadi makan kah asa aku nafsu aja pina banyak banget kada jadinya. Akhirnya kita nih kan yang penting halal ya Allah yang penting boleh antuk aja semuanya. Nah ya kita lain makamnya makam tingkat pertama aja yang penting jangan haram ya. Ya tapi makam kita ngan situ bang sudah kada naik sana. Dan tiada berbuat sesuatu yang mubah lagi halal melainkan hadir di dalam hatinya bahwa adalah sekalian nikmat itu daripada Allah Ta'ala. Amun inya manggawi jua nang halal tadi nang gawi nang bujur-bujur tadi nah di hatinya nih ada pulang inya niatnya bahwasanya niat mensyukuri nikmat. Makanan kah, gawian kah, pekerjaan kah, apakah misalnya mun digawinya juga yaitu inya ingat bahwasanya ini badataan adalah Allah yang memberi itu orang nang makam tinggi ya ada kita ini kan kada ingat kecuali diingatkan ya lah bismillah aja deh bismillah jadi jatuhan rumah bismillah kan ya hanya ingat astagfirullah bismillahirrahmanirrahim ya sudah setengah piring sudah jadi bismillah. Nah kita itu makam kita di makam orang biasa tadi itu tapi adalah orang nambah makam nangka ini banyak kaibuhan para wali-wali itu kayak itu makamnya sudah. Maka jikalau ia paling kali kita tahu ya Allah paling kali kita tahu bahwasanya makam kita ini lain makam harat makam biasa aja makamnya makam kuburan masih. Maka jikalau ia melihat sesuatu itu daripada yang lain daripada Allah Ta'ala maka seolah-olah yang halal itu jadi haram. Kepadanya inilah martabat orang yang arifin yang mentauhidkan akan Allah Ta'ala dengan tauhid yang khalis yang bersih dan tiada ia berbuat sesuatu yang mubah itu karena hawa nafsunya. Kada ada tuh bang sudah kayak Nabi sudah makamnya nih sudah kada ada gawian nafsunya tuh kada ada walaupun halal perasaan sidin haram. Kenapa ya? Karena niat tadi itu karena tersalah mun ada di hati nih nang lainnya pada mensyukuri nikmat kemudian niatnya bukan karena ibadah niat bukan karena Allah Ta'ala padahal boleh nih itu jadi kada tepang sudah. Kenapa ya? Karena anggapannya itu jadi haram bagi sidin tuh haram tapi bagi orang yang biasa kada haram. Kenapa ya? Karena makam sidin naik sudah. Maka berkata Imamul Ghazali kita kan kalau memandirakan ini kenapa ya karena kita lain makamnya dan jauh kan kada tahu ini tinggi mana sudah mungkin kita kisah tahu juga ya kisahnya warai jadi makam kita yang di bawah aja sudah. Maka cuma paling kali kita tahu sudah oh aku nih rendah benar dibanding lawan banyak lagi nang harap pada kita tuh lagi orang tak salah sedikit aja orang sudah menganggap kada halal lagi makanan tuh sudah. Fahadhihi daqaiqul wara'i inda saliki tariqil akhirah wa tahqiqu bihi annal wara'a lahu awalun wa huwa al imtina'u amma harramathul fatwa wa huwa wara'ul udul wa lahu ghayatun wa huwa wara'us siddiqin wa dzalika huwal imtina'u min kulli ma laysa lillah mimma akhadzahu bi syahwatin aw tawassala bilahi bi makruhin aw ittasala bisababihi makruhun wa bainahuma darajatun fil ihtiyat fa kullama kana al-abdu ashadda tashdidan ala nafsihi kana akhaffa zahran yaumal qiyamah wa asra'a jawazan ala sirat wa ab'ada an tatarajjaha kifatu sayiatihi ala kifati sayi hasanatihi
wa tatafawatul manazilu fil akhirah bihasabi tafawuti hazid darajati fil wara'i kama tatafawatu darajatun nar bi haqqi zalmati bi haqqi tafawuti darajatil harami fil khubusi. Nah, Imam Ghazali ini menyimpulkan sedin. Maka inilah yang halus-halus daripada wara, orang yang menjalani jalan akhirat. Nah, inilah jesiden apa rincian-rincian wara orang yang menjalani jalan akhirat. Dan sebenarnya bahwasanya wara itu ada baginya permulaan, yaitu menegahkan daripada barang yang diharamkan oleh fatwa fuqaha, yaitu wara orang yang adil. Minimal kita wara ini barang, artinya nang nyata-nyata haram menurut hukum jangan digawi. Nang nyata-nyata kada boleh, sudah ada fatwanya, sudah ini kada boleh, ini haram, ini kada boleh. Nah itu jangan digawi. Ini wara nang pertama aja sudah. Dan ini wara orang adil, artinya keadilannya bila nya manggawi nang itu diterima sudah. Iya sama kenapa? Jaka saksi nikah misalnya jadi apakah? Bulan puasa misalnya ulah malat bulan jar. Namun inya nang haram kada digawinya, nang halal digawinya, sembahyang digawinya, nang haram kada digawinya, itu kawa jadi pegangan sudah. Tapi bila inya hantup semuanya, nang haram dijalaninya barataan, nang halal dia juga kada tahu tasarahku aja gawian aja kada lalu warak-waraknya nih, maka itu kada kau dipegangi orang itu sudah. Kada kau jadi saksi, kada kau jadi pengulu, mungkinnya jadi saksi jangan kada kau jadi pengulu yang lah. Bila nang sarabarasuk gawian tadi itu. Nah, jadi minimal waraknya itu dulu. Nah nyata-nyata haram. Dan ada baginya perhinggaan, ada batasnya. Warak nang kayak itu tah, yaitu warak orang yang siddiqin. Ini hati-hati benar sudah tadi. Dengan menegahkan daripada tiap-tiap yang tiada karena Allah, daripada sesuatu yang mengambil ia akan dia dengan syahwatnya. Artinya bila sesuatu tuh bukan karena Allah tapi karena syahwat, tinggalkannya walaupun itu halal tadi tuh, walaupun itu boleh. Sembahyang itu kan bagus ya Allah, sembahyang, tapi karena salah niat misalnya, apa niatnya misalnya telah supaya di asa nang bangga malam ini malam bagus aja, tapi nafsu syahwat itu baik guling aja nya. Kadang menggawinya nang macam-macam, kenapa ya? Karena itu bukan karena Allah. Walaupun itu halal, walaupun itu boleh ibadah misalnya, tapi bukan karena ibadah niatnya tadi itu, tinggalkannya. Atau menyampaikan kepadanya itu dengan makruh, atau sampai dengan sebabnya itu yang makruh, artinya gawian ibadahnya tuh sehingga apa ngarannya nang makruh tuh digawinya misalnya. Nah lalu inya amun ku gawinya nih banyak tak gawi nang makruh nang dibenci nih kada digawinya, padahal nang makruh tuh kan boleh aja, hukumnya makruh tuh boleh, cuma ini gawian banyak nang dibenci oleh Allah Ta'ala gawiannya nih, maka ditinggalkannya. Dan diantara dua wara itu beberapa derajat di dalam memeliharakan ia akan agamanya, ada tingkatan-tingkatannya jadi. Maka tiap-tiap yang ada seseorang hamba Allah Ta'ala nih itu sangat sungguh-sungguh memelihara akan dirinya daripada yang demikian, maka yaitu adalah ringan tanggungan belakangnya pada hari kiamat nanti. Artinya mun orang nih lah selama dalam dunia nih kawa memelihara dirinya, kawa bersifat wara, semakin tinggi waraknya makin ringan kena tanggungannya di akhirat. Amun kita nih gawian kada hati-hati yang lah kayak orang di asrama tuh rajin hendak sembahyang begegas terus dijuhut baju di kastok, baju siapa kah? Ada penting juga kan mak ini mbak sudah tuntung sembahyangnya bapak dah bajumu kang ini jahija astagfirullah, aku maka mencari sama-sama bergegasakan. Maka aja dalam kitab Ta'limut Ta'lim tapi yang bila kita kada wara man lam yatawarra fi talabil ilmi, siapa nang kada wara di dalam menuntut ilmu, kada hati-hati nih iwak-iwak kawan dimakan, kiriman kawan diambil, yang sekolah tadi misalnya, atau kita waktu menuntut ilmu nih sembarangan gawian nih, maka ujar nanti apa Allah menghukumnya dengan 3 macam itu dalam kitab Ta'limut Ta'lim tuh. Pertama mati bujang, orang kada warang nuntut ilmu nih kada panjang umur. Nang kedua berkhidmat lawan pemerintah kena, jadi anak buah, jadi menteri
menteri orang nang kada bagus misalnya. Nah jadi kada kawa kada bila aja komandan ini aja paksa jadi bawahan orang, bawahan pemerintah. Dua nang ketiga amun inya beilmu juga kaina nang memakai ilmunya tuh bubuhan orang-orang nang jauh, orang-orang nang jaka diandak orang tuh lah di mana tuh di bawah pada sangkulirang lu. Jauh benar, HP kada ada, sinyal kada ada, seorang jituan gurunya di situ tuh, ngalihnya di sini, makanan ngalih segala-galanya, orang memuliakan kada ada juga, seadanya pang sudah. Nah itu jar diantaranya apa ya akibat waktu sekolah kada wara. Tapi jangan tersinggung lah misalnya Tuhan, nah ini kita diandak orang di dusun misalnya nih, apa aku nih, nah itu cuma ujar Nabi kita dalam kitab Tamthil itu diantara hukuman orang yang kada wara menuntut ilmu, kayaknya inya menyebarkan ilmunya tuh di tempat nang orang kada tapi menerima wan ilmunya itu kan terpakai di situ tuh. Nah itu, nah apalagi kita nang menuntut ilmu nih, makinnya harus hati-hati gawian. Itu maksudnya. No, kemudian jadi makin inya wara, makin ringan balakangnya di hari kiamat kena. Dan segera ia melalui atas titian siratal mustaqim. Talaju kena pada orang sebabnya kada ada beban. Hati-hatinya dalam dunia sudah berhati-hati benar, di akhirat pang kena nyaman urusannya. Dan terlebih jauh daripada memberatkan akan daun neraca yang kejahatan atas daun neraca yang kebajikan pada hari kiamat. Artinya kena barat kebaikannya daripada kejahatannya. Karena waktu dalam dunia nang haram tuh sudah nyapang ditinggalkannya, nang asa ragu-ragu aja, kada aja. Kan ini karena juga orangnya kada ada juga aja. Ambillah ini, kada aja. Nah, pas dalam di akhirat bang kena dasar bujo salamat juga ini. Ya lah, amun kita nih iyo aja tampulan aja ada jualnya anunya sudah anu jual makan juga ada ampunnya nah bagi sedikit seorang kita najar sisa nang duit anu nih duit napa hanya kampanye bagi-bagi aja kada ada juga hampir orang dia pemilihan sudah bagi aja kada apa lagi aja kenapa juga aja nah maka itu ada wara ngarannya itu ada wara maka di hari kiamat kena ngalih na urusan kalau orang kada ikhlas kalau orang kada rida macam-macam tapi munnya baik menolak daripada menerima di akhirat kena ya, selamatnya nyaman berjalan di titian siratal mustaqim. Ini Imam Ghazali nih. Kebaikannya bang menangkin atas kejahatannya dan bersalah-salahan martabat berbeda maksudnya bersalah berlain-lain bersalah-salahan martabat orang yang di dalam akhirat dengan sekira-kira bersalahan segala derajat wara ini. Jadi maksudnya apa? Artinya kayak apa kita melihat orang di akhirat itu tergantung kewaraannya waktu di dalam dunia. Nah, mun inya wara benar lain tuh di sana kinanya. Bila inya kada tapi wara lain juga derajatnya kina. Nah, seperti bersalah-salahan pangkat orang yang di dalam neraka. Orang di dalam neraka ini lain-lain juga, ada nang di bawah, ada nang di ujung, ada nang di bawah sama sekali. Nah, gimana bedanya? Seperti bersalah-salahan pangkat orang yang di dalam neraka pada hak orang yang zalim dengan sekira-kira bersalahan derajat yang haram di dalam apa kekajiannya tergantung makin inya zalim makin banyak makinnya zalim lagi makinnya lagi nerakanya tak lain tempatnya karena martabat yang haram itu setengahnya lebih keji daripada setengahnya. Mencium wara ya Allah lawan maraba-raba balain sudah nang sekungnya aku pada tunggal maraba aja aku gawi pada taannya nah lain tuh nilainya tuh keharamannya tuh di sana pang lain juga sih kesannya aku aja umpat wara aja aku anu aja di situ mah apa nah, seorang semuanya pang nah misalnya tentang kayak itu nah itu kini tak lain hukumannya namun kita dalam dunia ini siapa nang tak umpat sama aja pada taannya nah kecuali kita di sidang hanya kita nang menang menuntun wara lain nang menyawang hayam lain nang ampun hayam lain pulang menyiapkan lapangannya lain. Nah kayak itu tuh siapa nang banyak kekejiannya makin banyak haramnya makin banyak nerakanya. Nah itu habis. Nah jadi 4 makam itu makam para uluhan orang-orang nang wara baratan ya mudah-mudahan kita nang naik nang pangkat kedua barangnya lah munnya nang sampai ketiga tuh luar biasa sudah tuh kada mengaluar lagi ya mungkin jadi boy makan bilang kada habis makan sarwanan balik hati rumahnya ada Allah. Nah jadi kita warak nih pinanya nih di mana undangan ada si anu aku haur aja padahal ada haur ada sih cuma ada hakon sebab nama undang ini
korupsi misalnya, lain sudahnya sudah. Siapa nama undang aja, si nang suah ke masjid lah, kada suah, angkau itu kada tolak kayaknya situ aja. Nah, itu orang nang hati-hatinya. Kenapa ya biasanya bila orang tuh ada penyembahyang otomatis nang lain nang sembahyang aja ditinggalakannya, apalagi nang gawian nang haram sedikit gawinya aja. Lalu ketika diundang di situ guring sih. Nah, pasti anu kada tolak, waraknya benaik dah. Ya, waraknya naik sudah. Husnuzan aja lawan orang-orang itu lah. Nah, cuma kita nih ayo niatnya banyakin niat aja, niat nang bagus mengabulkan orang, mudah hajat seorang kabul ya enggak. Tapi jangan ditatakuni lagi sudah. Kecuali dasar nyata-nyata berkisah hasilin. Makasih nang hadir di sini, ini duit nih semalam nih hasil pembantuan semalam tak banyak olehan aja. Terus sumbangan bubuhan sana aja. Wah, itu kita subuhnya lihat aja banyak guringan daripada berwirid kita. Bila sudah nang banyak tamakan nang haram tuh, akhirnya ada tuh akibatnya. Napakah nang terlambat napakah. Habis kemudian al-faslu salis bi bayani maratibi syubhat. Pasal yang ketiga pada menyatakan segala martabat syubhat. Nah, syubhat ini nang kada jelas nih. Itu ada tingkatan-tingkatannya pulang. Namanya kita berkitab kita nyaman kan. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam al-halalu bayyinun wal haramu bayyin wa ma bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuha katsirun minan nas faman ittaqa syubhati faqad istabra'a li irdihi wa dinihi wa man waqa'a fi syubhati waqa'a fil haram karra'i yar'a haulal hima yushiku ayyaqa fihi. Ini jar Nabi ini. Halal itu nyata, jelas nang halal itu sudah. Apalagi tulisan labelnya halal ya. Nah. Dan haram itu nyata. Kita kan tahu sudah nang halal tahu, nang haram tahu. Sudah tuh. Nah, cuma ada kena di antaranya nih, baina-baina bahasa kitanya tuh. Dan antara keduanya itu beberapa perkara yang syubhat yang tiada mengetahui akan dia oleh kebanyakan daripada manusia. Nah, ada nang syubhat. Hayam itulah bilainya besumbalih mati nyata halal sudah. Tapi ada nang syubhat, nang hayamnya berjalan ya. Hanya pas sekali kita tamui, mati aja kita. Nah, mati napangin tuh. Halal kah ada itu syubhat. Nah, itu jadi hukum tuh. Nah, jadi mun urang nang wara buangnya lagi sudah. Amun nang kada wara ukut lagi sumbalih aja. Nah, aku juga nang menyumbalih tadi jar. Nih, jadi nang nyata-nyata halal tahu sudah, nang haram tahu. Nah, ada nang antaranya nih, ngarannya syubhat. Maka barang siapa memeliharakan akan syubhat jar Nabi nih, maka sesungguhnya malapaskan ia bagi muruahnya dan bagi agamanya daripada jatuh kepada haram. Artinya bila orang nih dijauhinya syubhat, maka inya bebas sudah. Agamanya kada menuntut, lawan harga dirinya tetap ada. Tapi bila kita kada hati-hati, muruah kita hilang kan. Bah sidin tuh jar kokot tawan aja kada tahu nang subhat diambil sidin juga aja. Lalu muruah kita tuh hilang, harga diri kita tuh di hadapan manusia, di hadapan Allah Taala kada ada lagi. Agama kita Bang, mun kita menjaga diri nih tetap terjaga. Nah, itu jazidin lah. Jadi Nabi bila orang tuh sungguh-sungguh inya menjaga warak tadi atau apa syubhat, dia melepaskan ia bagi muruahnya dan bagi agamanya daripada jatuh kepada haram. Kada bakalan jatuh kepada yang haram. Dijauhinya sudah. Pun siapa yang ini aja, udah tinggalkannya. Sayangnya jakawan ambil hang itu aja. Itu jam tangannya bagus itu. Jadi kita kada selamat kita tuh. Kada bakalan kita nih hukumnya apa nih? Nah, kalau nya haram, masih orangnya abut mencari. Nah, sampai nang orang meninggal dunia misalnya ada kehilangan gitu, kita makam senang-senangnya mengambil misalnya. Nah, jadi haram bisa hukumnya itu. Dan barang siapa jatuh ia di dalam syubhat, niscaya jatuh ia di dalam yang haram. Maksudnya apa? Apabila kini tuh hukum mengambil nang kada tapi jelas tadi nih. Nah, karena akhirnya nang haram yang diambilnya juga. Asalnya nang kada tapi nyata haramnya, tapi akhirnya waqa'a fil haram juga. Nah, bila ketujuh kolelek jurang tuh umpat juga tuh akhirnya menonton dulu. Nah, kita melihat pulang, akhirnya jadi pemain sidin tadi tuh.
Ya, kenapa ya baku liling dihigas itu terus? Seperti orang yang mengembala ia akan binatangnya pada hampir keliling hutan yang ditegahkan akan dia oleh raja. Jangan ke sini aja. Tulisan sudah jangan ya. Menjangok ya kalah. Jangan ya ke situ pulang. Nah, maka ia hampir beberapa jatuh ia di dalamnya. Kayaknya sekali-kali tak gugur juga tuh. Nah, ya tadi, jangan coba-coba itu aja sudah. Jangan nang lewat di tempat-tempat nang ada maksiatnya. Kini kita ya pemulaan haram-haram aja dulu, tapi kita mau ngajak melihat kami jual aja sekali-kali aja kayaknya malam besoknya surangan datangi, asalnya surangan dibawa orang kada hakon sekali melihat hati sekalinya langganan. Nah kenapa ya? Karena rancak menilihati terus. Itu aja Nabi kita gambaran orang nang subhat, karena subhat ini parak haram sudah, amun halal itu jauh bang. Jadi mau kita kita tinggalkan nang subhat, insya Allah kada tak ambil nang haram. Tapi kalau kata cuma ambil nang subhat, nah kainnya tak ambil nang haram. Itu nah jalan Nabi itu. Dikit lagi. Kemudian, misal yang halal semata-mata itu yaitu seperti air hujan yang diambil, kemudian daripada jatuh kepada miliknya, nyata halal sudah kita mengambil di guguran diambil kita misalnya, atau jatuh ke bumi yang mubah dahulu daripada jatuh kepada milik orang lain. Tapi amun gugur ke sumur orang banyu hujan tadi nih kada boleh ambil mengokot di bak khusus banyu hujan yang ini terja ijo tapi jurang gugur ke sini ampun kong ini sudah. Tapi amun kita mau ulah drum kita atau mulah napa ngarannya pancuran banyu di rumah kita misalnya, itu nyata halal sudah. Itu jangan ditakuni ke guru lagi sudah halal nang banyu nang di atas apa nyata sudah. Nah kecuali gugur ke sumur orang, nah itu berpadam jadi ampun orang itu. Nah, itu jadi nyata-nyata halal itu aja sudah. Maka yaitu halal mutlak artinya dasa bujur halal, dan seperti buruan-buruan yang diambil daripada hutan. Nah, asal jangan beciri ampun orang ini beciri kepada bakalong kambing orang ditimbak juga. Atau ikan yang diambil daripada laut atau sebagainya. Nah, padahal boleh halal aja itu. Cuma yang kadang-kadang ini pun anggap kurang boleh ambil toh milik negara pulang ya, yang pun negara ibarataan di laut-laut di mana di hutan-hutan enggak kalah bio. Dan misal yang haram mutlak nah kena subhat di bawah kena, yaitu seperti arak, minum-minuman mabuk-mabuk toh dan sebagainya, seperti harta yang diambil dengan zalim, nyata pun orang itu sudah haram sudah, atau harta yang hasil daripada riba, nyata itu juga sudah, atau sebagainya seperti yang tersebut dahulu itu Jusidin. Nah kayaknya insya sambungannya tempat perceraian syubhat itu 4 asal. Nah jadi pembagian syubhat minggu kina pulangnya lah supaya tahu juga tuh kita. Jadi paling kada kita sudah ada ilmunya nih ya jual kayak sintar tuh tinggal memicik aja lagi. Amunnya kada ber ilmu libur terus minyak kada umpat pengajian boleh berdahulu misalnya tuh lah. Kalau kita talanggan nang subhat, nah mun nang subhat masih aman aja. Kalau nang haram, tapi kalau kita ada ilmu nih, ada kena bila hendak ditawari orang napakah keluar tuh ilmu hidayat sayru salikinnya, kada-kada aja. Nah ilmunya memadahi kena itu. Nah kayaknya jadi insyaallah kita sambung di pengajian akan datang, dan kita habis isya ini sejarahlah diundang oleh Pak Upik bos rutin yang di Pondok Sejahtera, yang rumahnya jadi samping Nabi 40 hari Mama Sidin. Nah tidak habis sembahyang sunat, Pak dia kita tulakan sampai ke situ, jangan ditakuni halal ke haram kan aja, yang ditakuni lagi itu sunnah, karena kita 4 wara nomor 1 aja kan dulu ya. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, ilmu dibagi Allah Ta'ala, barataan, salamat dunia wal akhir. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma ij'alna wa waladana wa dhurriyyatana wa dhurriyyatana min ibadika shalihin. Sallallahu alaihi wa sallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin.
وبلغ